Hello family members, aru bi moi la channel te welcome kuri ase. To apni khan moi la comments te koa nishina, moi la ghor dikhai dibi koishe. Etu pra aji tu moi la ghor dikha bole ase. Etu pra sai dibi, moi apni khan ke dikhai dibo de. Chuti shi de church, bacha khan child class itai chuti na. Miss moi jun jai ase. To ghor pungchi ase. Etia to apni khan ke views olop dikhai dibo de. Miss bi jai ase. Tai la ghor etia pungchi she. To tai bi iman dukh pra, iman sal child teacher khan, bacha khan ke iman care kuri kena. Sabi to aji to man jai na sob church te meeting loi na itai chuti hoi ase. To tai ke bi olop dikhai di ase. Aro tai la ghor bi dikhai dibo de. Tai la ghor tu etu ase. Tai jai jai ase. Tai la ghor tu opor te first, second, third floor tu ase. Tate jabole ase de. Apni khan ke ni dikhai di ase. Aro yate pra jai na town pungchi bole ase. Etu main junction pungchi le tu etu la niche te ase moi la ghor tu. Jai ase, apni khan ke dikhai dibo ghor. Police point tu etu ase, age te bi apni khan ke dikhai dishe. To rasta tu sob jaga te ase, hoile bi yate Hopongkyu Memorial Hall na, tate prai ghusi. To apni khan ke rasta olop dikhai dibo de, rasta bi dikhabo. Kunba manu ahibole mon thakile welcome ase hodai. Etu pra rasta bi dikhai dibo, ghor bi dikhai dibo. Ahibole mon khan sob welcome kuri ase de. Apni khan pra comments te koa nishina ghor dikhabi koishe, aji tu dikhai di ase de. To etia tu yate pra ghusi bole ase. Rasta tu yate ase, yate pra ghusibo. Main town te yate Taj Studio koina ase, Taj Studio. Yate pra ghusi bole ase. Yate pra ghusi kena apni khan ke sob dikhai dibo aji tu. Rasta tu main town pra olop dur ase de, moikhan tu bitor te ai. Hoile bi kunba manu ahibole mon thakile hodai welcome ase de. Hopongkyu Memorial Hall tu etu ase. Etu USBLA, United Sangtam Baptist Lithro Ashimukhong Sub Center tu etu ase. Etu bitor te jai. To ami khan tu yate phale najabo, moikhan tu yate sida jabole ase. Yate sida jai na aro bi bitor te ghusi bole ase. Apni khan ke dikhai dibo de. Rice mill thaka tu kuti ase koile sob jani jabo. To yate aishe koile tu yate gari parking khan ase. Aro rice mill yate ase. Etu pungchishe koile aro bi niche te namibo. Ghor tu olop dur ase de, hoile bi apni khan kiman jon pra sai di ase. Moi la ghor tu apni khan koa nishina yate pra jai. Kunba manu ahibole mon thakile, hodai rati sam eku nai, welcome hi ase. Rice mill tu etu ase, yate ghor tu sob manu pra janibo. To rasta tu bitor te ghusibo, niche te jai jabo ena na. Apni khan pra koishe na ghor dikhai dibi koishe, ghor bi bhal nai, hoile bi ghor bia hoile bi apni khan dikhabi koishe, etu pra dikhabole ase. Sai dibi de, etu bitor te eni ghusi jabole ase. To ai thaka time te mission school koa tu utu ase. Etu mission school ase. To moikhan la ghor tu yate jai. Etu ase rasta jai, rasta ja tu etu ase. Bishi dur te jai de. Eku mistake kuribole eku nai. Mission compound te aina moi la nam matishe koile sob manu jani jabo. Aibi apni khan bi Asu laga ghor tu kuti ase koile tu sob manu pra jane. Etu pra apni khan ke dikhai di ase de. To aro bi yate phale jai. Jai na aro bi niche te namibo. Niche te nami nai aro bi olop dur jabole ase. Sai dibi na niche te jai na aro bi round kuribole ase. To aru bi yate jabole ase, manu la bahar para par kuribole ase. Pura bi sida jai ena na. Yate phale jai jabo, moi aji toh yate para dikhai dibo. Ghor bi bia ase, hoile bi Isor ke bishi thanks dia ase. Iman ami khan ke din bhal aro moikhan la gao bhal rakhi dina aji na dikhabole para toh Isor ke thanks di ase. Etu para sai dibi. Aro bi yate jabole ase niche te. Utu moi la ghor tu niche te ase. Utu tu ase niche te na. To moi la kuta khan bi tate berai ase, apni khan ke dikhai. Ghor pongchishe etu ase. To kuta bi sabi to. Moi ke rukhi ase. Moi la ghor tu etu ase. Ghor bi bhal nai, hoile bi sabi toh apni khan dikha bi koa karne dikhai ase. Bacha khan badminton mari ase. Moi la bacha khan ase. Etu second wala Jili. Hi. Hi, hi. Sivi. Etu khan ase. Aro chokra last wala tu etu ase de, moi la chokra. Hello. Etu ase aro last wala tu. Cho, moi la ghor tu etu ase. Apni khan ke dikhai dibo. Moi la kitchen ase. Aya, sabi toh. Moi hi ghor te nabohi toh, bacha khan hi bohi thaka toh, ghor bi sapa bi nai hoile bi, apni khan dikha bi koa karne, apni khan ke dikhai ase. Moi la kitchen toh lamba ase, sabi toh. Ena lamba ase de. Apni khan dikha bi koa karne, dikhai di ase de. Etu moi la ghor ase. Toh, etu moi la chukri last wala toh etu ase. Ili. Hello. Hi da. Nakhai da sa hi. Sorom kuri ase. Etu ase. Aro moi la chokra second etu ase. Aro moi la chokra first wala etu ase. Lizzie, eh. Mayang zo. Etu ase. Sorom kuri ase tai. To aro moi window para dikhai dibo views khan olop sabi to. Moi la ghor te na dur ahi de. Kheti osor te he ase rasta na. Mission compound te ahina asu laga ghor kuti ase koile sob manu para jane. Etu karne kiman jun sai dishe, thank you, aro bera ebi apni khan aishe koile. To apni khan koa nishina, aji tu moi moikhan la ghor jaga dikhai dishe, kot para ahibole ase, aro kina jabole ase, rasta tu sob dikhai dishe. To moi tu Mission Compound B zone te thake, moi tu etu para kiman jun yate thaka manu hobole pare, aro alag jaga thaka manu hobole pare. Kunba tu eni alua ja a kura time te khandan khan nathakia bi thake, etu karne din sam eku nai, apni khan ke hodai welcome kuri ase, aina rest kuribi. Khabole tu eku nai, hoile bi aina rest kurina jabi. Moi la ghor tu etu ase koina apni khan ke dikhai dishe. To aji la vlog tu etu kuribo, next day log kuribo de.